Me veo. Hola chicos, bienvenidos a este nuevo video. Yo soy Santi. Ahorita están arreglando ya. Por eso escuchan un poco fuerte. Por allá. Entonces vamos a hacer una fogata. Aquí Ya hicimos esto. Ok, entonces fósforos. Aquí está, miren. Agarra otro porque ese ya tiene tierra. Entonces. Ahora siempre agarra. Igual agarra. Miren, miren, miren. Ahí va, ahí va. Ahí está la fogata. Todavía no está, Todavía no está. Sino que solo que agarre. Alejémonos un poco. Oye, se viene aquí para mí. Vaya, apúrense que se va. Ahora si se acaba tenemos más. Periódico. Tengo calor, chicos. Ok, sí se puede. También le pusimos una bolsa abajo. Póngale más periódico, por favor. Producción. Eso tirado, aquí están poniendo más. Póngale rápido, póngale. No, se nos va, no. Ahí está. Ya agarró. Miren cuánto humo, no sé si se ve. Ah, pongámosle toda la bolsa. Va, silba. Hacele chibolitas, Santi. Póngalo ahí, póngalo. ¿Quién quiere tener la cámara? Madre santísima, esto se va a venir para acá mucho. ¿Quién quiere tener la cámara? Ok, se apagó, chicos. Bueno, Bueno, no. Adentro. Santi, si quieres agarrar la cámara. Agarra la cámara. Santi, agarra la cámara. Guáchense. Guáchense. Agua. Eso necesitamos ya, agua. Vamos a apagarlo y lo volveremos a hacer porque no vieron la mayoría. Ahorita la apagamos, es que pues que no agarró. Sí, vamos. Y ahora no teníamos tanto Pero yo poder. creo que nos tenemos que cambiar de lugar porque eso ya está mojado entonces. Ajá. Hagámonos más acá. Ok, vamos a hacer una cosa. Y voy a poner pausa. Antes de todo, Vamos a poner pausa, esperen. todavía no. Aquí vamos a agarrar los marshmallows. Solo una. Ya. Ok, aquí ya le pusimos los marmelos. Ahora Vamos a encender el fuego. Sí, por segunda vez. Y acá, qué rico huele. Así. Huélanlo ustedes. ustedes se apagó, Hay que ponérselo al periódico primero. No Y puede este ser, periódico, pues, aquí no lo doble, mejor. Encende. Con hormiga. No, aquí había algo. Experta, no sé qué le pasó. No, esto miren aquí. No se nota, pero bueno. ¿Qué ve? Este no se nota, pero aquí como que tengo una manchita. Pero no se nota tanto. Alistemos más periódico. Ahí está el agua. Ya agarró. Miren cómo va cambiando. Vamos a ir poniendo aquí. ¡Qué rico! ¡Qué delicia! Ok, se están quemando. Miren qué negro está. Se pone el negro, no se preocupen. ¡Ahora! ¡Ah! Tú hasta casi como... No tan cerca. Ay, miren. ¡Oh! Yo aquí me voy. ¡Qué rico huele! No tienen galletas y hacemos lo que hacen. Ok, a mí ya se me quemó. No, hombre. Miren cómo quedó el mío. Yo quiero que me agarre polvo y no me agarre. La Vale está haciendo una antorcha. Ok, vamos por Minecraft. ¡Chújale! ¡Es una antorcha! Ay, cuánto. Miren, se apagó. Oh, wow. Miren qué es lo que le pasó. Se me cayó, chicos. Miren cómo está ardiendo el mío. Voy a tirarlo para acá. El mío se está moviendo. Miren qué mal, aquí se me cayó. Oreo, te tendré que hacer otro. Ya vengo. Iré a lavar el pelito.
Le voy a poner pausa porque llevo 5,5. Miren la vista hermosa. Hermosa, árboles, árboles y árboles. Y aquí hay una vista rara. Está rico. Bestia instinta. Hola. Ya lo lavé, chicos. ¿Qué te quemó? Se le rompió, ya el palo. Yo quiero este. Bueno. Le decimos adiós. Ya. Ahí está. Adiós.